Captain! Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay imbag man ta nasurutan pa ilang tidalan mo ang nagawid dito'y kabildatan. Ay, awan ti puli tayo nga kabaw nga uray ubing pailangang kangil. Ay adamay lang nasarakam ang manugang. Makapasuron mo't dagiti babalasang iti ang kangil. Apay ngay? Numakayam amuak. Inton ibagak tinagan ko akwaraw. Agkakatawa dakit dahin. Na, apay ngay akatawaan dati nagan mo. Nagalas tumot yung panagan nyo kanya. Apay ko ba analas? Ignorante na kita babalasang. Sikat to pa'y tinagan mo akwaraw at chip tanaw. Kakamot langay, kwaraw. Ada ka din na sirpat mo abalasang, ijay na panam. Pagan anok ngay dagiti babalasang ijay. No di da kayat, o di saan lang. Apay, ada nang bastard king ka ijay. Irugurugik pa'y lang ti agaram. Katawan dak may. Nay, apay nga akatawaan da ka. Jak man amo ka dagi jay tata. Kasla dala mangin insultaw. Saan ka mapukawan itinamnama, baraw? Adan tula ang may lawan king ka. Unay katamay lawanan. Kaslak matlatay kugang ilauna yan. Anya nga rod ngay. Apay, namin ano ka na bastard na ya. Apay abilbilangam dagit taramay mo. Apay di mo amuti bilang na. Di na magnamin ni tata banaw. Nung namin ano akanon anabastay. Kurang sanday taramay mo. No bilangan. Namin adun. Saan yun nabalikson Takababay no mangagti sa balay. Ay makasarakan tumutlang iti katakunay-nay mo iti biyag. Sanain. Ang mga no imbis akatakunay-nay kat karaa pa kamintaw. Ang mga no baloniton naktumay. Ay, di ka man. Balunit ka dyan. Man-manaw tikas ka ni antem nga agbalunay. Ay, apay ang nakaisam ka sumungad. Imbag tasyak lang tinakakita. Apay ko man, da sa balya makakita. No da makakita ngir-ngir si kang agmaymaysa. Ammo mo no anya ti bagada. Apay, dakis ka day, no umisam ka, no da malagip mau. Sana da ka, ngam ilugar mo mo't Ha? Nungay adda makitam ijay dalan nga umis-isam nga agmaymaysa. Anya nga iti atapam. Ha? Ay, ningamin ko araw. Dinamag ka, numano ti babayan ang bastard king kwa na. Di na ka numabilang, numanaw. Ay, nabaakan laka nga raw. Nasing pumuni ko raw. Ngam no apay asaan akayat dagiti babalasang. Nakapoy lang amin nga garay. Apay nga aprosam day tabarukong mau, kwarog. Hindi ngamin pasahiros ka o kagawad. Pinasakitan na ti pusaw. Tirador samot day jay. Day, tirador, pagkunaam. Kasanaw kat tinamaan na ti pusaw. Kanayon nga keba-keba no makita. Nalabos mo't daytan. Apay nga keba-keba ka aya. Ay, day tatipod now. Agkabog-kabog pa ito'y pusok no kwa. Nang runa no makita ka sumungad. Ang nadam dayta, ang mga no sa bali daytan. Talaga sa bali day tuyan kagawad. Anya nga tati aramida, iktap no makasaritak ti balasa ngaya. Inton aglugan man na iti tricycle mau. Kasaritam wano mapan ka iji balayda. Kasano mapana ka iji balayda. Kat makita ka lang, kat perminti ka bato'y barukong kao. Anya ka diti bagbagan ni Kwarog itay agsarsarita kayo maray. Seryoso mag. Adda ka no balasang amang paspasakit iti barukong na. Apay kano amang pasakay. Nagapada ka day maray? Saan? Agkeba-keba ka no ti barukong na no makita na tay balasang. Kas mo latin ijeran ang makakita iti pada natin ijer. Kun nga raud. Kunak ang mapanapasyaran iti balayda. Kunana mo tadi nakabailan. Kasano nga rod ang makaasawa no kasta? Ada ka numot pagmamauyungam a babae.
Sana pagmamauyungan ang gail. Oh, Pagsaksakitan ti puso ako nam. pagsaksakitan ti pusom. Nagkaba-kaba nga minukwa. Ay sus. Nabilag dahi dya babae. Apay nabilag ako nam. Di nakpaila binarbarsak. Oh. Ngam napuntaan ang ti kakaiso na pusaw. Ay. No napuntaan na dahi ta pusom, akasip pa mo. Di mo paluspusan tapno makaasawa kaan. Ay, paturedak man pa ito'y pusaw. Tapno tigasa ka sumangoy ti dya balasang. Anya ti kunam apapanan nyo inton sardam. Ay, kaduak man ti ka nakakta makaasawa ko man. Mabalin ayamet asika ti agarem para ken kuana. Kaduak tapno adamo ti makuna moral support. Oh. Moral support kunam iti dayta? Bayam nga isu ti mangibaga iti ayat na iti babae. Isu ti mangibaga iti ayat na. Kaduak lang, barang agpamirienda ket mailak amak mat. Ay, di ka lamabain. Dayta ket ti gaggagaraem ije papananyaw. Kas kalamabis-bisinan. Ay, agsagana ka tama panta ije balay ti balasang anang tama di tapusom. Dua tama pa ng gail. Una. Apay, kasla di mo kaya't akaduan ka. Ay, saan kayo nga rod nga umininom iti arak ka? Apay nga iparit mo. Mayat kit di tapno naturad ta nga agsaw. Numabartek ka. Kas ka lang nakalimon iti sprinkle. Pag hunamay, nakaalim mo na iti sprinkle. Sangkit na yun. Oh. Nagado ti agparasyak di tangiwat mao no nakainom ka. Papanan yung agpangamain. Ay, umay katayin tayo di balay ti balasang. Apay amapan kayo iti balay ti balasang pare. Kunamot ni Kwarog at tinamaan ti balasang ti puso na. Oh. Anya, kasano ba tinamaan na ngay? Ay, jak amo ko ni Kwarog no kasano anatamaan. Iso ama pantay tayo intay mang kasarita. Ay, inaman pa nga ron agpulis pare. Ay, isa dun. Ha? Saan mo't asi ka ti agaram? Nimot Kwarog. Basta ka day, ay kaintay ka rin na. Papanan nga tada kapitan ken Kwarog, ta si Murot pa'y ni Badong kadakwada. Simurot ni Pari Badong, mare. Unmag maray. Ada ka di pagsayaatan apapanandagi jay. Ti amok, kadwaan ni inting ni Kwarog amapan iti balay ti balasang ako na anakatama iti puso na. Anya ti kayat mo asawon maray. Mapanda agarem, mare. Ay, day tamot tirigat na kin ni Kwarog. Mabalin ayamot asabali ti agarem para kenkwana. Ay, awan lat amukon. Ay, saan ang makaaram no awan kadwa day ja, Kwarog. Iso ang mabaakan lataan ni Kwarog. Makaasawan tulang damang pikot kenkwana. Mangpikot ko na, mare. Ay, una yan. Dahil kaditi ko nam anak katama di tapusom. Unang kail. Ay. Diyan nakatugaw iti sirok ti mangga. Day talaha nga babae ti makaagas iti panagkabakabatoy pusaw. Aguray ka man. Apay ngay anak ka sunglasses kat adapay di tasirok ti mangga. Ay, diyak amo ang kail. Ay umawag katapno amo na nga ada tayo dito asidag ti arubayan da. Da kayon ang kail. Babainak mait. Madama pa'y ngamin ti panagkabakaba ti barukong kao. Unay ka day ta abarokong mon. Naggagat ka day ta abarokong nga agdabog-dabog ken agkabog-kabog. Da kayon ti umawag. Barang tumalyaw ti babae ang kail. Itay ka pa nga umawawag. Ngam tulang samit ti babae. Di pa'y tumalyaw. Apay ngay. Anya nga iti kinayat ni Kwarog dita. Hindi ka din naglugan ken ka kat nakasaumon day ta Kwarog. Hindi kaduhan na ti simong bat idi dinamag kuno pagdisagan da ang kail. Ay, amangan mo no saan ang makasao? Ken saan ang makakita? Di pa'y tumalyaw ko nagbayag nga umawag tayon. Umawag ka pa'y ang kail. Ay, isikan na ti umawag no kayat mo. Makabanog ti agawag-awag dita.
Intayo ka din, agawid yun. Ha? Apay nga Uncle. No kayat mo, umasidag ka ijayan ti babae, takasaom. Kumusta tinapanan niya ba daw? Naibaga ka di mo lang ni Kwarog, tirik na iti babae. Ay, yawan. Sanda nga kinawatan. Tasaan nga mo ni Kwarog, taksinyas. Kayat mo asawan. Umal ti babae. Huwag nga raw, isugaya masana sumungsungbat, hindi umauawag ni Pari Inteng. Ay, kaasimot at babae. Kasi agraman ni Kwarog, ana inlab king Kwana. No napod no ti panagayat ni Kwarog. Ayatin nalata uray kas ti kasasaad ti babae. Amo pa yun ano na pudnaw. Makita no mapan naman sa rungkaran di balasa. Kwaraw, ingka kadimanan sa rungkaran ti balasang anak katama iti pusom. Diyak mo Uncle. Kunak no natamaan ti pusak. Saan samay? Gapo kadita nakitam ti husto akasasaad na. Iso kastati kunam saan ka anatamaan. Diyak mo Uncle. Mariribu ka na. Ay, agpanunot ka dalay. Uray kas jay na, tatao may, jay balasang. Kaslasan mo't nga minakas jay di na mo ang nakita kang Uncle. Mawanda kas na. Ang aganad ka, adanag ko na. Nga mga no, adamang pikot kun ka. Peek out? Ay, yad adayong day ta peek out. Diyak kaya ti ma-peek out. Imbag tayo may kaditi tersinak, maribanag. Apay ka di, Maray. Kasla na patag di ibagam Ada na kaibaga kanyak, aplano da apikutan ni Kwarog, tanasingpot ka naw. Jay ka di umal timang pikot? Day tangarod ka naw. Kasta tinadamag go, Maray. Ay, masapul ang maamuan ni Kwarog day toy. Wan atap no maisaganaan na. Ay, sapay na panagpasada ni Kwarog. Ay, awagan yun Ipakaam yun ay taaba, nagkankwana. Ay, nainteng. Awagam ni Kwarog. Taibagam ti imbaga kanyak ni Marikwanang. Anyat imbaga na. Adda kano plano da amang pikot kan ni Kwarog. Kasano ana amuan na day tangay? Ubing kano tinagdamag kan ni Marikwanang. No anya ti kayat asawan ti pikot. Dinamag na, no asino tinakangagan na iti pikot. Anya nga ti imbaga ti ubeng? Imbaga ka no ti pangamaan ti umal, nga ikagumaan da apikutan ni Kwarog. Ay naglukon day di apangamaan ti umal. Ang imsanda nga agbaligi amang pikot ka ni Kwarog. Uncle, nakaawag kayo, mate. Ay agawid ka adagos dito'y balay. Saan ka dumagdagas iti no sa dinuman dita? Ha? Apay ka di Uncle. Basta tong palang timbagak. Saan ka nga umasidag no makitam dita ti balasang saan ang makasao? Anya ti kahit mo asawan Uncle. Basta agawid ka dito yun. Saan na dito yung cellphone ti pagsaritaan ta? Ay, sapay awan pa'y pasahiros ka, Ay, uray awan. Agawid ka pa dito, tagsarita ta. Sige Uncle. Agawid ka din di Kwarog. Imbaga na nga awan pa'y kanong pasahero na. Imbaga nga agawid din. Ay, nasirib iti kalukwan ti pangamaan ti umal. Ay, amangan no mairemedyo da apikutan ni Kwarog. Isungarod apagawid tapno mailisin ni Kwarog. Nang runa no saan apod no nga agayat iti nasao a babaay. Ay, katwen natikaw la siguro, ididamo na nakita dyan balasang. Pagmadyan nga minti, love at first sight ako na da. Imbagta si Mangpet ka anakan. Apay ka di Uncle. Apay pinagawid da. Kaya't mo ka di nga asawaan dyan saan makasao balasang? Ay, Uncle mate. Apay aday ta tinamdamagan niyaw. Da ka no plano ti pangamaan na. Pikutin da ka kano para kun kwa na. Anya? Ay, awan ti plano kang agpapikaw, Uncle. Iso nga ibagakan ka nga aganad ka. No di mo kaya ti mapikaw. Ay, aday wam day jay a girl. Ay, madigayam ti agdarasudo Uncle. Gaputan nakakita kiti balasang, napahanak mo tadago si jay balayda. Masapul gaya matingitingan pa nga umuna tirik na, sakbay nga gunay. Ay,
Delikado ti mapikaw. Ay, Kwarog! Panunutan pa iti amin. Sakbay nga agaramid ka, iti agda. Ala, sigay! Dinan, tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basic. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.